Gavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo bono nigo atebe buna nigo abakori emeremo b'eserekari ababwate amasakara y'oborimo ase ecounty eywe nigo bono barachi koimokerigwa egetambokero egetindi kie richiko ase bono arachi koeneki ng'a inkoba gose nkobekwa bare teneni naboigo gotigwa emeremo yabo. Kagokwana ne chinyomba chi'oborari ase rituko ria rero Nyaribo nigo ateba buna Nigo bono barachikwe naki ng'a nkoegwa bare egesusuro ase okoirania eng'eria eria yonsi babeire bagoakana ase egeka keria babeire ase chiobisi. Ase boigo atebe buna nigo barachie gotigwa emeremo yabo. Ase aba abatang'ani aba babwate fake certificates, ewage bill iga era drop by 4,800,000. Lakini aba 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 245 bono goaka tore esabu in another 2 days bae ekiagera abande batumete kabere gatato igo tokobairania ase baanchete gotuma. Bakore egasi naende bikabe chibesa chiria bariire ase enchera etari endonge. Nateba, Department mono chire affected ne chia health, ntobwate abakori emeremo chindaine ba health batabwati certificates chindonge, igo nabo tobwate obogumu sana ekiagera abanto bagotorwaria. Eye ne finance na public service nachio chikobwate abanto kumi na tatu each, igo naende chinde chiabwati. Yes.